たった今日この日、今中国の雲南では素晴らしいプリザードフラワーがたくさん作られています。で、私もそれを見せていただいて、ぜひ中国でたくさんの方にプリザードフラワーのこういうアレンジのお教室を広めていけたらいいなと思って、ロー先生と一緒に相談しながら中国の方にも知っていただいて、広めていけたらなと思っています。This year is a 50 years ceremony for relationship among China and Thai, and that is the way that we can join together by win-win. Like we send the durian fruit to China, Kunming, and we import the preserved flowers to Thailand.